Oh! Scusa? Oh, ma che cosa stai facendo? Ehi! Che boh? C'è troppo caldo e ci metti a tagliare la legna. Ci vuole coraggio. Ma io per te lo dico. Ma chi nescisti foddi? Si può cadere malati con questo caldo, a tagliare la legna. Oh, bedda matri, chistu foddi. Ma si si sta ghiacciannu dô friddu, com'è ca dici callu? No, aspetta, aspetta. Scusa, io per te lo dico, c'è troppo caldo. Ma non lu viu timpu! No, ehi! Scusa, c'è troppo caldo, non ti puoi mettere a tagliare la legna. Devi avere rispetto per la temperatura. Ma io staiu ghiacciannu dô friddu, fa cuntu ca mi mettu un altru giubbottu. Sì. E tu? Così la pensi? Va bene. Ma picchì, chi vò fa? Ora tu dicu io si t'ha mittiri u giubbottu o no. Ma picchì unu si pò metti u giubbottu cu stu friddu? Talè ccà giubbottu, aspetta ca mi levu i scarpuna. Talè ccà, ora io ti calliu. Avanti. Minchia. Mi parla di friddu. Tu c'ha coraggio. Talè sti pettorali. Minchia, cani serbaggiu stai divintannu. Cani serbaggiu! Cani serbaggiu! Ora ti sbattu a testa ntô muru!